Рыскелди Осмонкулов. И гостья из Японии. Очаровательная Эри Сузуки. Рыскелди Осмонкулов. Эри Сузуки. Япония. Ой, Жапония. Қол шап тозыларыңыздар. Бұлар бірінші баштағандарға дайын қиын. Бұл конкурстық программа.
майрам көлдүн гимни. Кол жаап койсоңуздар. Жакшы, угумду, ошону менен бирге татаал аткарганга ырды. Япониянын кызы кандай сонун аткарды, Albatta. Эми орустарга көңүл буралы. Voda. На сцену.